Baa ngim loñ i nla sôhge? Ibale bo ndi mut a nkôle moni, ndi a saa bé pil wéé, ba nsaa nye teele a mélés saa pil wéé. Hala a yé nlélém ni i bôt ba mbot mbôda nson. Ngim loñ i nla kôhna moni i ngéda i ñane mihat mi bôt le ba saa tas ni i ngéda i loñ ini i mpémés ha bé moni tjagatjaga. Jon loñ i nla suhul minsaa mi babôñôl béé, i nla tjél yoñ bôt bape nson, i nla tjél somb ngim bisélél i ke bisu. Loñ i nla neebe saa mapil méé ni yéñe i mapil i ba bé nye i lel balal ba ndap. Hala wee loñ i mbéñge le mapil mé ma ntuga bañ nye i sal, i la sal nson u i loñ le mut nye ki nye a yep bé ni jis li mbôngôô. Tiga le i bal biloñ bipe to ngim bôt kôle i moni inyu i yônôs nson wéé. Tole i loñ ini i mbak moni i ba bé Bo le di gwés bé kôle moni. Loñ i nla kiki le i ntjél saa pil i ngéda i nôgda le i pil u, u gwé matjañ. Loñ i nla ki telep i nya ngéda i, ibabé i yi ol sitok noñnaga ni lihat li loñ ni i yom a lamga sot. Inyule loñ i nlama yoñ yihe le liyep li nla boñ bon ba loñ le ba sôs minloñ, inyule ba nla ha bé nihbe koñ i lôlak njal i ke bisu. Lingwañ li wim li mapanga ma moni li unda bés le i ngéda nson wé i nke bé loñge, hala a nyubda makenek ma loñ, niñ i loñ, Ni i njel ini le, loñ i nlama tas le mfumbu i pam bañ. Hala wee loñ i nlama yônôs nson wéé inyu boñ le bon ba loñ bobasôna le ba laa tibla, ba laa bana nson, bisuklu, loñge malép ma nyo, linyuma, biiñgin, minséñék mi biloñ i ke bisu. I loñ i nyi habé libak jéé to nseñ wéé i nla habé ba ngwélés.